nosy be tsara, nosy be nitsika, nosy be ankatsaratsika, nosy be magnitry. Baka am'zegny ny agnatsara agnatananatsika no antontegna ny voriana eky. Izy moa zegny koa misy tany magnorigny indrindra, mandrosy indrindra a Madagasikara, atsika donc koa tsy fatelo fa efatra afarany Antananarivo. Ary tegna milomoetsika amin'ny resaka fananganana fotodrafitrasa, resaka construction moa zegny tegna marigny. De ny vory zay niany agnatsara ny vitatsika efa tsara, fa ny tsara loatra tsy mba ratsy agnatsara ny resaka construction eto Anosy Be. Zavatra tapoka moa zegny niany tamin'ny fivoriana niany de zavatra tsotra hely, tsy natao ampavozo atsika, tsy natao agnakarakory fa amin'ny resaka permis de construire zegny revo anangana tragno atsika manomboko niany de iangaviagna an-tagnandroa tsara de tsara kokoa raha mandalo amason'ny ingénieur na architecte ny famorenana zay atao atsika ary mila mangataka permis de construire. Fa kanefa kosa raha misy ny antony tegna tsy azo amoarana de mbola azo leferigna aloha izy mandritra ny mandrapatonga nouvel ordre. Izay raha zay tsy natao ampavozo atsika, tsy natao agnasarodra fa natao ampatsara atsika, natao ampatsara atsika ary natao ampatsara raha andeha atao atsika, natao ampatsara tanànatsika. Ke koa famorigny manomboko niany afaka magnontany amin'ny aménagement, afaka magnontany amin'ny commune, afaka magnontany ny manampahaizana mikasika zegny atsika jiaby. Ambarako tsindriky ny avantagen'ny permis de construire. Natao hoe permis de construire fa zao andalana, tsy azovy magnamianao lalagna fa fanjakana. Zavatra tegna tsindrigna de zao, une fois zegny anao mahazo permis de construire igny, tranquillité-nao ndraiky sécurité-nao zay tsy voavidy vola. Tsy voavidy vola, anao tranquille, tragnonao lovain-jafy, tragnonao une fois raha ohatra ka misy problème zegny, supposétsika hoe misy projet présidentiel mandalo amin'igny de remboursegna igny, agny le avantage aminazy. Fa mba imagine hely hoe baka hoe atsika magnano construction, sa magnano am'izay danin-kibotsika, tsika tsisy mangala permis de construire, mba somary aleva sary-antsaigny zay raha volagniko fa na mandinikiso hoe fa somary mamparary loha. De une fois zegny anao magnano raha tsy ara-dalàna, tragno toboko tsy vita mora e. Tsisy tragno vita 5 000, tsisy tragno vita 10 000 ariary fa magnano tragno de vola be. Une fois zegny atsika magnano, tsara atsika magnano raha sûr mba tsy hampisy problème atsika amin'ny amaray. Fa une fois io koa misy problème, anao tsy managna taratasy mazava, lasa dépense vola are agnaty rano vola atsika.